Christ, Verbe incréé, source féconde de justice et de liberté, parole qui guérit le monde, rayon vivant de vérité. Est-il vrai que ta voix d'âge en âge entendue, pareil au bruit lointain qui meurt dans l'étendue, n'a plus pour nous guider que des sons impuissants, et qu'une voix plus souveraine, la voix de la parole humaine, étouffe jamais tes accents. Mais la raison, c'est toi, mais cette raison même, qu'était-elle avant l'heure où tu vins l'éclairer? Nuages, obscurité, doute, combat, système, flambeau que notre orgueil portait pour s'égarer. Le monde n'était que ténèbres, les doctrines sans foi luttaient comme des flots, et détrompés de leur clarté funèbre, l'esprit humain flottait noyé dans ce chaos. L'espérance ou la peur, au gris de leurs caprices, ravageait tour à tour et repeuplait les cieux. La fourbe s'engraissait du sang des sacrifices, mille dieux attestaient l'ignorance des dieux. Fouillez les cendres de Palmyre, fouillez les limons d'Osiris, et ces panthéons respirent l'ombre fétide encore de tous ces dieux proscrits. Tirez de la fange ou de l'herbe, tirez ces dieux moulés, fondus, taillés, pétris, ces monstres mutilés, ces symboles flétris, et dites ce qu'était cette raison superbe quand elle adorait ces débris. Ne sachant plus nommer les exploits ou les crimes, les noms tombaient du sort comme au hasard jetés. La gloire suffisait aux âmes magnanimes, et les vertus les plus sublimes n'étaient que des vices dorés. Tu parais, ton verbe vole, comme autrefois la parole, qu'entendit le noir chaos, de la nuit tire l'aurore, des cieux sépare les flots, et du nombre fit éclore l'harmonie et le repos. Ta parole créatrice sépare vertu et vice, mensonge et vérité. Le maître apprend la justice, l'esclave la liberté, l'indigent le sacrifice, le riche la charité. Un Dieu créateur et père, en qui l'innocence espère, s'abaisse jusqu'au mortel. La prière qu'il appelle s'élève à lui libre et belle, sans jamais souiller son aile des holocaustes cruels. Nos iniquités, nos crimes, nos désirs illégitimes, voilà les seules victimes qu'on immole à ces autels. L'immortalité se lève et brille au-delà des temps. L'espérance, divin rêve de l'exil que l'homme achève, abrège les courts instants. L'amour céleste soulève nos fardeaux les plus pesants. Le siècle éternel commence, le juste a sa conscience, le remords son innocence. L'humble foi fait la science des sages et des enfants. Et l'homme qu'elle console, dans cette seule parole, se repose 2000 ans. Et l'esprit éclairé par tes lois immortelles, dans la sphère morale où tu guidas nos yeux, découvrit tout à coup plus de vertus nouvelles que le jour où d'Herschel, le ver audacieux, porta l'œil étonné dans les célestes routes, le regard qui des nuits interroge les voûtes, de vidastres nouveaux pullulés dans les cieux. Non, jamais de ces feux qui roulent sur nos têtes, jamais de ce Sina qu'embrasaient les tempêtes, jamais de cet Horeb, trône de Jéhovah, aux yeux des siècles n'éclata un foyer de clarté plus vive et plus féconde que cette vérité qui jaillit sur le monde des collines de Golgotha. L'astre que ton berceau le mage vit éclore, l'étoile qui guida les bergers de l'aurore vers le Dieu couronné d'indigence et d'affront, répandit sur la terre un jour qui luit encore, que chaque âge à son tour reçoit, bénit, adore, qui dans la nuit des temps jamais ne s'évapore et ne s'éteindra pas quand les cieux s'éteindront. Il dit cependant que cet astre se voile, que les clartés du siècle ont vaincu cette étoile, que ce monde vieilli n'a plus besoin de toi, que la raison est seule immortelle et divine, que la rouille des temps a rongé ta doctrine, et que de jour en jour de ton temple en ruine, quelques pierres en tombant déracinent ta foi,
Ah Christ, il est trop vrai, ton éclipse est bien sombre. La terre sur ton astre a projeté son ombre. Nous marchons dans un siècle où tout tombe à grand bruit. 20 siècles écroulés y mêlent leur poussière. Fable et vérité, ténèbres et lumière flottent confusément devant notre paupière. Et l'un dit, c'est le jour, et l'autre, c'est la nuit. Comme un rayon du ciel qui perce les nuages, en traversant la fange et la nuit des vieux âges, ta parole a subi nos profanations. L'œil impur des mortels souillerait le jour même. L'imposture a terni la vérité suprême. Et les tyrans, prenant ta foi pour diadème, ont doré de ton nom le joug des nations. Mais, pareil l'éclair qui tombant sur la terre, remonte au firmament sans qu'une ombre l'altère, l'homme n'a pu souiller ta loi de vérité. L'ignorance a terni tes lumières sublimes. La haine a confondu tes vertus et nos crimes. Les flatteurs aux tyrans ont vendu tes maximes. Elle est encore justice, amour et liberté. Et l'aveugle raison demande quel miracle de cette loi vieillie atteste les oracles. Ah, le miracle est là permanent et sans fin. Que cette vérité par ses flots d'imposture, que ce flambeau brillant partant d'ombres obscures, que ce verbe incréé par nos lèvres impures, passé 2000 ans et soit encore divin. Que d'ombre, dites-vous, mais au flambeau des âges, tu n'avais pas promis des astres sans nuages. L'œil humain n'est pas fait pour la pure clarté. Point de jour ici bas qu'un peu d'ombre n'altère. Sa propre splendeur Dieu se voile à la terre. Et ce n'est qu'à travers la nuit et le mystère que l'œil peut voir le jour, l'homme la vérité. Un siècle naît et parle, un cri d'espoir s'élève. Le genre humain déçu voit lutter rêve et rêve. Système, opinion, dogme, flux et reflux. 100 ans passent, le temps comme un nuage vide, les roule avec l'oubli sous son aile rapide. Quand il a balayé cette poussière aride, que reste-t-il du siècle? Un mensonge de plus. Mais à l'ère où tu naquis, toujours nouvelle, lui au-dessus de nous comme une ère éternelle. Une moitié des temps pâlit à ce flambeau, autre moitié s'éclaire au jour de tes symboles. 2000 ans, épuisant leur sagesse frivole, n'ont pas pu démentir une de tes paroles, et toute vérité date de ton berceau. C'est en vain que l'homme, ingrat et las de croire, de ces autels brisés de son souvenir, comme un songe important, veut enfin te bannir. Tu règnes malgré lui jusque dans sa mémoire, et du haut d'un passé rayonnant de ta gloire, tu jettes ta splendeur au dernier avenir. Lumière des esprits, tu pâlis, ils pâlissent. Fondement des états, tu fléchis, ils fléchissent. Sève du genre humain, il tarit si tu meurs. Racine de nos lois dans le sol enfoncé, partout où tu languis, on voit languir les mœurs. Chaque fibre à ton nom s'émeut dans tous les cœurs, et tu revis partout, jusque dans la pensée, jusque dans la haine insensée, tes ingrats blasphémateurs. Phare élevé sur des rivages, que le temps n'a pu foudroyer, les lumières de tous les âges se concentrent dans ton foyer. Consacrant l'humaine mémoire, tu guides les yeux de l'histoire jusqu'à la source d'où tout sort. Et c'est toujours non plus de mystère. Et l'homme sait pourquoi la terre lutte entre la vie et la mort. Ton pouvoir n'est plus de caprice, des démagogues ou des rois. Il est l'éternelle justice qui se réfléchit dans nos lois. Ta vertu n'est plus ce problème, rêve qui se nourrit soi-même d'orgueil et d'immortalité. Elle est l'holocauste sublime d'une volonté magnanime à l'éternelle volonté. Ta vérité n'est plus ce prisme où détend chaque erreur à lui, l'éclair qui jaillit du sophisme et s'évanouit avec lui. Rayon de l'aurore éternelle, pure, féconde, universelle, elle éclaire tous les vivants. Sublime égalité des âmes, pour les sages foudres et flammes,
ombre et voile à l'œil des enfants. Aliment qui contient la vie, chaleur dans le foyer est Dieu, germe qui croît et fructifie, ton verbe la sème en tout lieu. Vérité palpable et pratique, l'amour divin le communique, de l'œil à l'œil, du cœur au cœur, et sans proférer de paroles, tes actions sont ses symboles, et des vertus sont ta splendeur. Chaque instant ton joug nous lie, l'homme naît, vit, meurt avec toi, chacun des anneaux de sa vie, ô Christ, est rivé par ta foi. Souffrant, ses pleurs sont une offrande, heureux, son bonheur te demande de bénir sa prospérité. Et le mourant que tu consoles, flanchit armé de tes paroles, l'ombre de l'immortalité. Tu gardes quand l'homme succombe, sa mémoire après le trépas, et tu rattaches à la tombe les liens brisés ici-bas. Les pleurs tombés de la paupière ne mouillent plus la froide pierre, mais de ces larmes s'abreuvant, la prière, union suprême, porte la paix aux morts qu'elle aime, rapporte l'espoir aux vivants. Prix divin de tout sacrifice, tout bien se nourrit de ta foi. De quelque mal qu'elle gémisse, l'humanité se tourne à toi. Si je demande à chaque obole, à chaque larme qui console, à chaque généreux pardon, à chaque vertu qu'on me nomme, en quel nom consolez-vous l'homme? Ils me répondent, en son nom. C'est toi dont la pitié plus tendre verse le monde à pleine main, guide l'aveugle et vient attendre les voyageurs sur les chemins. C'est toi qui, dans l'asile immonde, où les déshérités du monde viennent pour pleurer et souffrir, donne aux vieillards de saintes filles, à l'enfant sans nom des familles, aux malades un lit pour mourir. Tu vis dans toutes les reliques, temples debout renversés, hôtels, colonnes, basiliques, tout est à toi dans le passé. Tout ce que l'homme élève encore, toute demeure où l'on adore, tout est à toi dans l'avenir. Les siècles n'ont pas de poussière, les collines n'ont pas de pierre, qui ne portent ton souvenir. Enfin, vaste et puissante idée, plus forte que l'esprit humain, toute âme est pleine, est obsédée, de ton nom qu'elle évoque en vain. Préférant ses doutes funèbres, l'homme amasse en vain les ténèbres, partout ta splendeur le poursuit. Et, comme au jour qui nous éclaire, le monde ne peut s'y soustraire qu'en se replongeant dans la nuit. Et tu meurs, et ta foi dans un lit de nuages s'enfonce pour jamais sous l'horizon des âges, comme un de ces soleils que le ciel a perdu, dont l'astronome dit « C'était là qu'il n'est plus ». Les fils de nos fils dans les lointaines airs feraient aussi leurs fables avec tes saints mystères, et parleraient un jour de l'homme de la croix, comme des dieux menteurs disparus à ta voix. De ces porteurs de foudre ou d'huile caducée, rêves dont au réveil a rougi la pensée. Mais tous ces dieux, ô Christ, n'avaient rien apporté qu'une ombre plus épaisse à notre obscurité. Mais du délire humain lâche et honteux symbole, ils croulèrent d'eux-mêmes au bruit de ta parole. Mais tu venais asseoir sur leur trône abattu, le Dieu de vérité, de grâce et de vertu. Leurs lois se trahissaient devant tes lois chrétiennes. Mais où sont les vertus qui démentent les tiennes? Pour éclipser ton jour, quel jour nouveau paraît? Toi qui les remplaças, qui te remplacerait? Ah, qui sait si cette ombre où pâlit ta doctrine est une décadence ou quelque nuit divine, quelque nuage faux prêt à se déchirer, où ta foi va monter, se transfigurer, comme au jour de ta vie humaine et méconnue, tu te transfigureras toi-même dans la nuit, quand, ta divinité reprenant ton essor, un jour sorti de toi revêtit le tabord. En ton vol glorieux te balança sans aile, éblouit les regards des disciples fidèles, et, pour les consoler de ton prochain adieu,
homme prêt à mourir, te montra déjà Dieu. Ouais, et quelque faux nom que l'avenir te nomme, nous te saluons Dieu, car tu n'es pas un homme. L'homme n'eût pas trouvé dans notre infirmité ces germes tout divins de l'immortalité, la clarté dans la nuit, la vertu dans le vice, dans l'égoïsme étroit la soif du sacrifice, dans la lutte la paix, l'espoir dans la douleur, dans l'orgueil révolté l'humilité du cœur, dans la haine l'amour, le pardon dans l'offense, et dans le repentir la seconde innocence. Notre encens, ce prix ne saurait s'égarer, j'en crois des vertus qui se font adorer. Repos de notre ignorance, tes dogmes mystérieux sont un temple à l'espérance, montant de la terre aux cieux. Ta morale chaste et sainte embaume sa pure enceinte de paix, de grâce et d'amour, et l'air que l'âme y respire a le parfum du zéphyr qu'Éden exhalait un jour. Dès que l'humaine nature se plie au joug de ta foi, elle s'élève et s'épure et se divinise en toi. Toutes ces vaines pensées montent du cœur élancées aussi haut que son destin. L'homme revient en arrière, fils égaré de lumière qui retrouve son chemin. Les troubles du cœur s'apaisent, l'âme n'est qu'un long soupir, tous les vains désirs se taisent dans un immense désir. La paix, volupté nouvelle, sens de la vie éternelle, en a la sérénité. Du chrétien, la vie entière n'est qu'une longue prière, un hymne en action à l'immortalité. Et les vertus les plus rudes, du stoïque triomphant, sont les humbles habitudes de la femme et de l'enfant. Et la terre transformée n'est qu'une route semée d'ombrages délicieux, où l'homme en l'homme a son frère, où l'homme à Dieu dit « Mon Père », où chaque pas mène aux cieux. Oh, toi qui fis lever cette seconde aurore, dont un second chaos vit l'harmonie éclore, parole qui portait avec la vérité, justice et tolérance, amour et liberté, règne à jamais, ô Christ, sur la raison humaine, et de l'homme à son Dieu soit la divine chaîne. Illumine sans fin de tes feux éclatants les siècles endormis dans le berceau des temps. Que ton nom, légué pour unique héritage, de la mère à l'enfant descende d'âge en âge, tant que l'œil dans la nuit aura soif de clarté et le cœur d'espérance et d'immortalité. Tant que l'humanité plaintive et désolée arrosera de pleurs sa terrestre vallée, et tant que les vertus garderont leurs autels, ou n'auront pas changé de nom chez les mortels. Pour moi, soit que ton nom ressuscite ou succombe, ô Dieu de mon berceau, sois le Dieu de ma tombe. Plus la nuit est obscure et plus mes faibles yeux s'attachent au flambeau qui pâlit dans les cieux. Et quand l'autel brisé que la foule abandonne s'écroulerait sur moi, temple que je chéris, temple où j'ai tout reçu, temple où j'ai tout appris, j'embrasserai encore ta dernière colonne. Tu sais être écrasé sous tes sacrés débris.